Nga dawtnak tampi ka nei. Ka sung ko ma na he so nga kan sa he. Cu thawngṭha kan chimtu dingah Saya Van Ṭhi nih thawngṭha kan chimnak si lai i mah ti cun velo Sofia nih hla sak te lai. Hmasa bik ah caanṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cathiang kan rel colh ko hna lai kan caan kan fah i. Efesa dal ruk caang linak si lai. Efesa dal ruk caang linak. Nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu ṭhanter hna u. Kan relmi Cathiang chungah a thar Pathian thluachuah kan pek piak hram seh. Thla kan cam rih lai. Bawipa, tuzan lei caan ah na Pathian kan na ruah dingmi hi nangmah nih thluachuah na pek ciami na Pathian si bantukin pakhat cio kan nunnak ah a thar in thluachuah rak kan pek piak hram. Bawipa kan Pathian a ngaitu kan zapi in kan thinlung, kan thlarau innka ong hram law pakhat cio nih thazaang kan lak khawh nakhnga zong thluachuah kan pe law siang Thiang Thlarau in kan thinlung ah bia kan ruah hram ko. Bawipa na salpa kei hi Bawipa a chim a phuang thiammi ka si lo sihmanhseh Thiang Thlarau in Bawipa nang nih ka hmur lei dang hmang in na sunparnak si ko seh tiah hi kan nunnak siseh kan thawngṭha bia siseh na kut thiang cungah thla buin Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Efesa a ngen paruk a hme pakhat kan zah dih maw? Van chim tu tuah hna seh ngakchia hna. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i amah mi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Tisun paruk pali van chim tuah hna seh. Nu le pa hna. Amen. Korea kan za bik. Ziah ti cun voidang kan chim tawn hin Efesa ngan paruk pakhat hi ho paoh nih kan zah dih i paruk pali hi kan zah kho ti hna lo, kan thei tawn ti lo. Atu cu ka hi nu le pa mi ṭha lawng te, mitling nutling patling lawng te nan si ti lo. Zei ruang ti si cun nu le pa tuah hnga rian zong hi nan rak zah dih. Fale tuah hnga rian lawng si ko a ṭha tuk hringhran. Kan Bible thiang kan zoh tikah Jesuh Khrih nih ngakchia hi usa pek taktak. Amah aiawh bak in a chiahmi cu Jesuh Khrih nih amah aiawh tluk bak i a chiahmi cu ngakchia le zultu pahleihnih lawng an si. Zultu pahleihnih tu cu chiah lo awk ṭha lo zei ruang ti cun vawlei pumpi vialte thawngṭha kalhter dingah vawlei cung minung vialte tan million tampi lakah vai selection bak in leivei sin bak in hleihnih lawng a thimmi minung an si i kusa pi awk si ko amah aiawhtu ding an si ko kha cu a dik ko. Natein ngakchia hi amah aiawh bak in a chim hna kan timi kan hmuh tik hin Jesuh nih ngakchia upat tuk hna ti hi a lang. Mathai thawngṭha pahra 40 ah zei ti ti cun a zultu pahleihnih kha Jesuh nih cah hna. Nangmah an nangmah an dongtu paoh cu a ka dongtu an si ve i keimah a ka dongtu hi a ka thlahtu a dongtu an si ve tiah ti i a chim duhnak cu a zultu kha amah aiawh bak khin a khimh hna si nangmah an cohlangtu cu a ka cohlangtu an si tiah a ti hna. Cu bantuk cun mah pakua 30 kua kan zoh si ahcun ngakchia pawl ka ti hna zei ti ti cun hi ngakchia tete hi a dongmi paoh hna a cohlangtu paoh hna cu keimah nan ka cohlan si e tiah a ti. Le cucaah cun Mathai kul kan zoh tik zong hi ngakchia tete ti hrai khat a suahmi hi a man um kan theih hna la tiah a ti hoi. Le cucaah cun ngakchia hi a biapi tuk in Jesuh nih a chiah ti hmun tampi kan hmuh khawh. Jesuh lawng si lo atu cu vawlei pumpi zong nih a caan a chan nih a kalpi cang i vawlei pumpi zong nih hin ngakchia hi an upat hna biatak te khin a biapi tuk in an van chiah cio cang. Children Day timi zong vawlei pumpi ah an van tuah cio cang. Kharhlang bik an rak tuahnak Turkey ram hna hin cun an siangpahrang pa bak nih parliament seat ah parliament ṭhutnak bak khin a ṭhutter hna i hmailei hi ngakchia pawl hi hmailei kan ram hruaitu an si. Hmailei kan ram uktu ding an si i upat pek awk an si ti upat a rak pek hna. Amah lawng si lo parliament i thumi vialte nih upat an rak pek hna. Cuticun sunglawi in rak tuah piak hna. Ka chim duhnak cu ngakchia hi dawt ding, ṭha tein zohkhenh ding, upat pek ding an si timi hi vawlei nih a kalpimi lawng si ti lo hin cun Jesuh Khrih amah hrimhrim nih hin a kan cawnpiakmi si, vawlei zong nih a kalpimi si cang ti hi kan hmuh khawh. Atu nai khan kan van rel hna Filipi paruk pali. A hmasat bik ah kan pathum in chim ka duh. A hmasat bik ah timi cu zei a si ti si cun an thinhung hna seh tin te hna hlah u tiah a ti. Thinhung tal hna hlah u ti. Thinhung tal hna hlah u timi bia hi a chim duhnak um pin lei khat lei lam mak ah a duhnak ai lo pa mi pakhat cu mak ah zei ti ti cun hi ngakchia hi lam a pialtermi cu zumhnak hi a ka zummi ngakchia pakhat hi lam a pialtermi cu a hngawng ah vei lungtum thlaih i mui lakah va hrilh ci ha cang rialnak hmun mui lakah va hlonh khi ṭha deuh tiah a ti. Jesuh nih ngakchia case patat in serious tuk in punishment serious tuk in case a lak tiah kan hmuh khawh dantatnak a serious ngaingai. Ngakchia lam pialter timi le phundang kan chim cu child abuse hin Jesuh hmuh dan ah a serious tuk. Jesuh a chimmi bia ah dantatnak kong a chimmi bia hin hi ngakchia a pialtermi dantatnak kong a chimmi nakin a serious deuh mi ti lo. Cacun a serious bikmi crime zazo hmuh ti hin cun child abuse timi ngakchia lam pialter hi si men la tiah ka ruah. Kan ngakchia hi zeitindah lam kan pialter tawn hna silo an thin kan humter tawn hna ti hin cun kan i check cio cun a phun tampi chim cawk lo khi va um. Amana bia kan chim ahcun kan biakam kan biakam kan tuah lo piak lo mi te hna makhawh cun nu le pa kan thinlung mi rian i kan va thinlung mi te hna khi ngakchia cungah kan langhter a si theo tawn. A cheukhat lai lei a ṭhang cio mi kan si lai lei kan nu le kan pa cio hna khi van zoh cio hna mu. A cheukhat nu le pa pawl cu ngakchia zeitluk vei an hrokhrawl caan le chimh an ngeih lo caan hmanh a khin nu le pa an lungtlua paoh ahcun zeihmanh chim loin a nuam ko in an duh paoh khan um ko ti van thlah men khin te khin ngakchia kha chimh zong ngai lo herhchat hna an chim an vei hrokhrawl an um hmanh te khin nu le pa amah an simpit caan le an lungtluan caan cu sik lo bak in ummi nu le pa an um i ngakchia chim ngai tein dai tein mi dingfar tein um caan hmanh khin nu le pa lung a tluan lo caan ah sik awk um lomi zong khi van rak len hei ti phun zong khi a hmangmi van king len hei ti phun zong khi a hmangmi kan um ngai cu lai le si dah khi kan zoh khi pawl hna khi a dik lomi ngakchia kan an thing u hna seh tiah kan hna hlah u timi nih khan maka kha a funtommi si. Cun thinhung hna seh tiah kan tuahmi vei kan khin a fawinak cun kan van chim ahcun child abuse hi a bik a si ko i abuse tuah dan hi phun thum in phun tampi va ṭhen khawh si lai phun thum hi a dih ka ṭhen khawh si. Physical abuse is taksa lei hal saktalnak le taksa lei i abuse kan tuahmi hna. Ko cun emotional abuse i emotion ti tikah thinlung lei le vei lei i abuse kan tuah hna le a donghnak cun child maltreatment an ti. Maltreatment timi cu vei lo, pek lo, zoh lo, phundang kan chim cun negligence si. Negligence ti cu neglect kan pek lo hna, kan tuah piak lo mi hna si. Nu le pa rian cu fale hi fimnak cawnter ding si i fimnak an cawnter lomi, zohkhenh ding si an zoh lomi, rawl khim te pek an pek khawh lomi, dawtnak pek ding si an pek khawh lomi vialte kha maltreatment timi cu si. Tikhan child abuse percentage kan zoh tik vawlei cung ngakchia vialte 68 percentage nih maltreatment an tong ti si. A tong lomi hi ram sang taktak Switzerland, New Zealand hi ti hrawng lawng dah an si la ti awk khin um. Khi si i yakhat hung tong tu nih an tong. Tuah ulaw Kawlram hna khi van zoh hmanh u, maltreatment ti lei kan van zoh si ahcun pek a herhmi kan pek khawh lomi hna. Kawlram lei hna khi van zoh ulaw lakphak dol nan kal la, coffee dol nan kal la, sabawi ṭhu upa nan hmu theng hna lo, ngakchia lawng te. Hnawmthur hlorhnak khi zoh tuah hna u, hnawmthur a charmi ngakchia an khat. Tang hnih tang thum tiang primary an kai cun ca na rel thiam cang, kanan na fonh thiam cang, a za cang. Siangpuak nu le pa rian rak bawm an ti, an bawmhter hna. Zeitluk siangkai bu zong nu le pa rian an bawmhter hna. Chungkhar ei awk an kawl cang. Mah cun an kawl khawh cu rian hrang cun ve lo le amah an kawl khawh cu lakphak lo ni sabuai va ṭhu. Asilole veite khi hnawm va chal hei ti tluk a phun phun si zeitluk le hi bantuk Laimi Kawlram mi hrim nih kan herh rih timi. Lai lei kan nun dan hna kin van zoh khan abuse pawl zeidah ai tel. Kuak va dawp hei ti pawl. Ngakchia te kan ngakchia nan ngakchia deuh na fial cio kan ka thei lo. A kan rak fial cio cu ka duh lomi ka van rak ṭha tuk ka ti. A tampi cu kuak dawp fialnak an kuak an zu thai. Abuse ti pawl. Cun zu va caw hei ti pawl, ngakchia hna zu cawkter hei ti pawl. Korea hi a ṭhatnak cu kum 18 tang si lo maw kuak cawk khawh ko hnga lo. A ṭha taktak ka ti ka uar. Ka Kawlram zong ah lettuih bang hman ding si pawl hi tiah ka tuak lengmang. Hi pawl ngakchia an lungrawk hna seh tiah kan tuah ning hna hi an lung kan rawhternak kan lam kan pialter nak mi hna ai telmi a ṭanmi lawng te si tampi. Khawh cun physical, emotional seipan saya timi hin a phun tampi rih. Ngakchia pakhat lungrethei peng kan um i Kawlram ngakchia vialte mi kan ṭih. Kan nih kan ngakchia, atu chan ngakchia dah an ral ṭha ngai, kan nih kan ngakchia lio vial dah mi kan ṭih ngai kan ti pawl khi khi pawl khi zei ruang ti cu emotional abuse kan rak ton tuk ca si. Psychological abuse kan rak ton tuk ca si. Atu chan ngakchia pawl hi chan a ṭhangcho deuh ngakchia usa kan pek hna ngakchia kan luat hna i mi an ṭih ti lo hi atu hi siang siang te hna hi zoh hmanh u hi mi an ngamh ning an chuah ka heh chat an tlong leng le aho paoh nih kan cawi khawh hna khuate lei kan sining ka rak tuah man upa pawl kan rak ṭih hna ning le ve ni zei ruang ti cun kha vialte kha upa pawl i rak le hro le vei pawl kan rak ton tik khan kha pawl kha emotional abuse team pawl cu si ngakchia amah kum te um ko mi hna ah na nu kala kala pa phung zu cang kha nin me kala no lei tua bi hei ti hrawng hna chingchauh sawh kan hmang caw amah um amah ngam ngam ko mi hna khi man tuk tuk tak vialte zong kha child abuse a rak si. Cun abuse in Laimi nih kan fial lomi pakhat hi hoi cu zei dah si ti cun ngakchia a duh lo bu hnamh te hna zong khi abuse si. TV TV kan ngeihmi hi kan thei lo keimah hna hi TV ka ngeih le ngeih lo cu ka TV si ka rak ding bal cu zei ruang ti cun kap ti khin ka rak va ka ve pa TV le khana sa pa ko ti ka cuap pak hin ti la khat an rak dok bal ma ti khan ka khak an check la TV cu an hmu lo an hmu lo na tin an ka din ter thlaruk chung ka rak ding sata in zing khat hmanh lak khawh sa lo ka rak ding mah cu ka chim lu la cu TV ngei a ngeimi ti khin he khok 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 in a khuh cuahmah mi lawng khi TV ngei ti a rak ruah ning si lo. Mah an ka rak din lio cu ka khuh bak lo. Zohchia in ka khuh bal lo. Natein ka tha dit fawi ma cun ka ka cuap ah ti um khi si. Na ka chim duhnak cu hika hmun hin a khuh lo nain TV ngeimi zong kan um kho men cu bianang bia kan chim cu. Ka ngakchia TV hi a chawnh fawi mi si ngakchia khi ngakchia no mi te hna khi kan van hnamh mi te hna khi kanmah te cun TV kan ngeihmi kan theih TV zawtnak kong a chawnh khawhmi si kan rak thei. Sofia ngakchia te hin MCS kan sa ngakchia pa nih khaicak a khai cia bak rak pek cu kha bang hna khi child abuse a rak thei lo. Ka hmuh man le ka van a van tha. Ai khai cia hna ca pe duh hlah ka ti hmaizah lo te ka hlonh piak. Khi pawl khi Laimi khi dawtnak ka ti zong hin a rak um. Ka vialte khi kan theihthiam ngai hau. Makha ngakchia lampial ternak le thinhung ter timi khan a phun tampi la le a ṭeng tampi la kan pakhatnak van chim ka duh. A pahnihnak van chim ka duhmi cu zei a si ti si cun ka hin a chim bang khan thinhung ter hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u a timi pakhatnak cawnpiaknak timi lei hi va kal seh. Oh, sorry, pahnihnak ziaza timi lei hi van kal seh. Ziaza timi cu nun zia mah nih nun zohchan in nun piak i ngakchia ka chimhhrin pawl khi si. Chungkhar hi zoh hna u law nu le pa ai si deuhmi le au deuhmi cu an fale khi au le a hro le ai puang an hmang ve lai. Cun chungkhar ah nu le pa pump a hmangmi cu fale hi pump an hmang ve. Hi Kawlram Kawlram kan innpa khin Kawl pawl cu nan theih bang maw pump zum lo tu an si ve tikah an sual kan phawt bia hna si lo. Pump cu an chuah ka pi an an chuah bak in sorry an chuah pi ti awk khin pump an hmang cang cu ka ti khin ka fale hi an cawn sual hna maw ti ka phang tuk na te Pathian dawtnak an cawn kho lo. Pathian ṭha tuk. Innpa te kan si kan khua a nu le pa pump an hmang le vei pump hi cu ka thawknak khin an hman chung an hman cang. Vei khi a har lo zong khin thin har lo zong khin pump si ko cang. Atu nak pakhat khat an ei thil thawk hmanh ah an cu a thaw tuk i hei ti phun khin an um cang. Khuaruahhar bak an si. Pathian kulh si sorry han ka ngaithiam la Pathian zong nih ka ngaithiam hlah sima thawngṭha chimnak si ko e. Ma bantuk phun khi an um. Cucaah cun pamh te hna hi zong hi a cin fale nih an cawn khawhmi pawl khi ziaza an cawnpiakmi si. Khawh cun fale hi a tampi cu kanmah kan ngakchiat lio zongah atu nai hmasat ka chim bantuk khan nu le pa thin han tlung i fale cung tlunter ti si lo khan fale chimhhrin tik ah hin mah na tuah ruang hin mat hin kan timi si mi hin na tuah ti la lo tiah fale nih an sualnak kha ṭha tein theihter hna convince tuah khawh hna khan dantat i hmailei an hman ti lonak kha a biapi ngaingai. Khakha nu le pa ukdan le cawnpiaknak. Ukdan le cawnpiaknak hi mifim mathiam deuh pawl nih hin an chim tik ah hin phunli in an an khi yevoya kan chim cu phunli in an ṭhen deuh tawn. Phunkhatnak ah authoritarian an ti. Authoritarian timi cu zei bantuk na si ti cun dictatorship uknak bantuk si ralkap uknak bantuk. Control tampi tuah ṭung i zeihmanh pek lo. Phundang chim cun control tampi tuah i dawtnak zong pek lo. Vei zong rawl zong ṭha ṭhin pek lo timi an herh baumi pek khawh lo timi kha authoritative timi cu si. Oh, sorry, authoritarian timi cu si. Cun a pahnihnak phun cu zei a si ti cun authoritative ti si ai dang hi ṭan hi pahnih in a pahnihnak hi authoritative timi cu zei a si ti si ahcun fale hi control tuk control tuk ko na tein dawtnak le care and love kan ti la cu dawtnak le an herhmi vialte kha pek tuk ve ṭhiam. A pahnih in strong ve si control very high love and care very high ti phung khi si hihi cu a pahnihnak cu. Cun pathumnak ah hin zei a si ti si ahcun permissive ti si. Permissive timi cu zei a si ti cun fale hi lungruah control lo, control very low, control lo in an duhmi tuah ko hna seh, an duh paoh in tlong ko hna seh ti i an i nuamhnak si cun takhan um ko hna seh ti i zoh na tein dawtnak le vei cu pek an that paoh cu pek khakha permissive si. Le a donghnak bik cu neglect, negligence i maka cu control zong tuah lo, an herhmi zong pekchanh lo maka a donghnak bik ukdan si. Khikhi si a caancaan in kanmah nanmah nan family cio van i sik view le zei bantuk hi dah nan thei pang cio. A caancaan kei hi Sophia nu hi vei authoritative deuh si i kei hi permissive deuh ka si. Sophia nu hi a khon zong control hna, dawtnak le an herhmi zong hi si khawh chung pek ai zuam. Kei hi cu fale hi ka zaangfah hna mu zei si permissive timi cu control hi very low ka control tuk hna lo. Naten dawtnak le hi a san khawh chung ka pek ve hna tikhin si i naten innchungkhar kha cun bantuk zong kha a herhmi si. Scholar pawl nih an chim ning cun a ṭhami cu authoritative hi si ti. Control zong control hna u law dawtnak le an herhmi vialte zong kha pe hna u ti si. Natein Kawlram cu a cinh kan pa cang le detector sik rumro cun kan um i zeipaoh hi na pa ka si hi na nu ka si hi tiin zeipaoh kha authority hman in a ukmi phun zong kha kan tampi. Kanmah he rianṭuanṭi Reverend Kap Dai lo ka ti Falam pa ko kan ram ah ralkap tal in kan uk le democracy kan ngah kho lo kei ka chungkhar kan tu cun democracy kan hman la ti le democracy ka si kan nih chungkhar cu ti democracy bak in a hruai hna. Thlacamnak kan chim kan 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 chungkhar cu democracy ti kan i a ṭha tuk. Kan cozah nih democracy kan pek khawh lo hmanh ah kan chungkhar cu democracy kan hman ti si. Ti ngakchia rai he ṭha tein kan tuak pek khawh hna hi a har ngaingai ti. Care timi dawtnak pek hna hi a biapi tuk. Zei ruang ti cun ngakchia Ngakchia hi veilo UN lei i ngakchia lei kong a chimmi nih an chimmi ka theih bal lai. Zei an ti ti cun hnuk din hmanh in minung pakhat ha bia nan ruah pah khin hnuk va din men hlah an ti. Ṭha tein a mithmai na zoh pah tein ka fa kan dawt. Ṭhang law nu le pa lunglawmh lawmhtermi si Pathian thluachuah a tongmi si mithmai ṭha a tongmi si thluachuah kan pek tiah bia na ruah pah in le vei pah in na dawt pah in Huknak hi dinh law na fapa hi tampi ai thleng la, na fanu hi tampi ai thleng la. Zohkhenh lomi ngakchia cun na lo hrim la lo tiah a kan a dik tuk. Atu chinchin hi hnuk kan thlei cang nain cawhnuk bawm a din hin a pawng kan um lo cun ding lo a ka auh le a pawng ah ka ṭhut la ka ding ma kho cun kan hak paw a ka tlaih si lo ka paw a ka lamh pa si a nu paw lamh pa lam cun cawhnuk ka ding. zeitluk in kayu seh an uar ti hi a lang. Kayu kan seh cakhat te kai manh lo ka ka kal tak cun huk cawhruk ka din tal ta i chantling cung ka ih tal cun a rak ding lo a ka zulh te khin a ka zulh la kai manh in a ding bantuk phun khi si. Mati khan ngakchia nih mati kayu kan seh khawh hna i mati kan vei hna cun ngakchia thinlung ah zeidah um ti cun child attachment theory in kan chim si cun secure attachment um. Secure attachment ti cun ngakchia nih hnangamnak ngei, mah seihchiahnak ngei, tuah duhnak a ngei, zan tlunnak a ngei, kha vialte kha ai tlunpi tik a tuahpi tik cun a lulu in automatic in amah unau phuphiu mu kan ti lai a thluak zong a ṭha, ca zong thiam te khan a ṭhangcho ti si. Mah ca cun kan ram ah bochan awk tlak le a ṭhahnemmi ngakchia chuah khawh awk hin nu le pa hi kan biapi tuk ti kha a van langhter. Cun a donghnak bik ah Khrihfa ziaza le in ṭhanter hna u timi hi kan van zoh rih si cun a pahnihnak ah cawnpiaknak in ṭhanter hna u ti si selaw a donghnak bik hi Khrihfa ziaza Khrihfa ziaza in ṭhanter hna u ti tik ahhin hi cu zumhnak lei le Baibal lei hi a pathumnak in kan chim ṭhan duhmi si. Paul nih Timote sin zei ti ti si cun Timote te na pi Louis zumhnak le na nu Eunice i a zumhnak hi atu nangmah na thinlung hrimhrim ah a nung ve ti ka hmuh tikah hin lawmhnak in ka khat ee tiah a ti. Nu le zeitluk in dah nan biapit zoh tu. Paul nih Timote a pa thangṭhat bal lo, a dang hi tin a thangṭhat bal hna lo Paul nih nu an si nain a pi he a nu he an min hlim te bak an thangṭhat hna hi a chimh hna. Chungkhar nu le zeitluk in dah nan biapit ti kha a langhter. Cakhawh cun mifim hna nih an tawn an ti tawnmi cu zei ti ti si cun inn hi a lian bikmi le a ṭha bikmi university si sianghleiruun si tiah cacawnnak hmun si tiah an ti peng. A dikmi bak si. Kan fale hi inn hi sianginn ngan bik si i kan chimh khawh biknak hna le an fim biknak ding le thluachuah an hmuh dah bik hmun cu inn hi si. Inn i kan cawnpiakmi hna an ngakchia tein kannih cawnpiak tikah Laimi nih kan ruahmi cu an lungfim in cawnpiak za tiah kan ruah a si lo. Ngakchia le a thiammi nih an paw in cawnpiak ding, pawchung an um in cawnpiak ding si. Mah cu an chimmi si. Ziah ti cu an paw in an theihthiam cang, an lungfim cang an ti. Tikhan an paw an um in muai piak hna in thluachuah pek hna an hau, thlacam piak hna an hau. Cun nu le pa lunglawmhtermi sinak le Pathian sunparnak langhter khotu ding sining ah milian an chuah nakhnga dingah thluachuah pek tawnmi minung an si lai. Evangelist minthang taktak D.L. Moody nih tette khan mi cu kan nu thlacamnak le kan nu thluachuah peknak hi hi dinhmun hi ka ding kho, hi ka hmun hin ka ding kho tiah voi tam tuk a chim. Ka nu ruak ti chimmi hi an tam tuk nu le pa Pathian nih hmanmi ma Hassan Tella ti hna zong nu le pa zeitluk in dah an biapi. Veido point sorry veido khi ka bia ṭial thiam ngaimi bak William Rose Wallace timi pa nih a chimmi cu zeiti si cun The hand that rocks a cradle is the hand that rules the world tiah a ti. Ngakchia ihnak bawm te a thuimi kut hi vawlei a uktu kut cu si ko e tiah a ti. Khakha nu le pa kan biapitnak a van langhter duhnak si i nu le pa nih ṭha tein fale hi zohkhenh thiam le cawnpiak thiam cun vawlei uk khotu tefa hna zong hi kan chuah hna la timi hi a langhtermi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hawi hna, kei hi thawngṭha ka chim ah tampi chim ka duh tawn lo. Atu zong hi a dih cang, a donghnak bik ka chim duhmi si i ngakchia hi Pathian hmaika an biapi tuk hringhran i CCF ca zong an biapi tuk hringhran hi atu cu kan hmuh khawh. Kan fale tlawm hmanh hna sehlaw ngakchia caah phaisa kan chuah, thazaang kan chuah tampi kan tuahmi Pathian hmai ai dawh tukmi rian le ai dawh tukmi tuah awk tak thil pawl an si timi hi kan hmuh khawh. Cun hi kan fale pawl hmailei ah kan ram president an si la, amat vuanci an si la tiah an si la lo tiah kan ti kho hna lo. A si khomi an si. Ṭha tein cawnpiak hna cun inn lei nan fale cio, nan nau le cio si zong, hika ummi kan fale an si zong ah ṭha tein ngakchia hi zohkhenh awk le upat awk tlak hrim an si ko ti hi Baibal zong nih an kan cawnpiakmi si i nihin mifim hna zong nih an kalpi ning a si ti hi kan hmuh khawh. Cucaah cun mah lawng si lo, ngakchia hi an zumhnak zong hin khuaruahhar an si. Jesuh Khrih nih ngakchia zumhnak hi zohchunh awk tlak standard in a chiahmi si. Hi ngakchia bantukin zumhnak na ngeih lo cun vancung pennak nan co kho lai lo timi si. Cucaah cun ngakchia hi kum thum kum li an si, Pathian an zum kho cang, vanram an co kho cang. Cucaah cun ngakchia zong hi vancung pennak a ngeimi ngakchia an si caah hin zumhnak lei zong ah hin standard zohchunh awk tlak zumhnak a ngeimi an si caah hin upat awk tlak tuk an si ti hi kan hmuh khawh. Nihin Korea mei meithla ni nga hi Children Day si ve tikah nihin hi ngakchia pawl sunglawihnak in kan tuahmi Sunday Children Sunday si ve tikah hin tuzaan te hi ngakchia kong tlawmpal te forhfial ngakchia zohkhenhnak ning kong tlawmpal te forhfial kan duhmi hna si i kan fale hi Bawipa duh ning in ṭhanter hna usih law Pathian sunparnak langhter hram ko hna seh. Jesuh Khrih nih a sunparnak a langhternak hna dingah minung thong nga leng an um lio ah a sunparnak a langhter kho taktak ding i a hmanmi cu ngakchia rak si. Ngakchia pa chung cu bawm chung i changreu le nga te kha a lak le kha te khan sunparnak lo le minung thong nga leng nih a sunparnak an hmuh, an tong, an nunnak ah biatak tein an tep le thazaang an ngah cio ti kha kan hmuh bantukin nini ah kan fale hi Pathian sunparnak a langhter khomi an si i Pathian rianṭuantu ṭha zong an si ko i Pathian lamkaltu zong an si. Zumtu hna caah cun zei paoh hi Pathian lamkaltu nun ah kan chimtu an si ti hi philh ding si lo. Cucaah cun kan fale hi Pathian sunparnak a langhter kho ding le ram le miphun a dirhkamh khotu ding le Pathian duhning in a ṭhang khomi an sinak hnga dingah cawnpiak hna u sih timi hi tlawmte forhfialnak tuah ka duh. Kan ruahmi cungah a thar in Pathian nih thluachuah pe hram u seh. Amen.